Kulumka ani sayaw kras akras hono te ani sak salai baya sari ruma ani khapang ni hamjangma te chiba yafaro ani mungkha Elson Debbarma te ani kamini mungkha North Moinema Dolai district ani voting number angkha 13 number ono rang voting apply khlaimano ani khorang no chaja khakai so asa kwbang kok sayawai ang buskang phasing thangana mochwng mani sal jora nung bai malai mani ani khapang bo tong thok mani o sal jora mochwng mani sal jora nung bai malai mani ani khapang bo tong thok mani o sal jora mochwng mani sal jora muito mano nini tuilele makhang muito mano nang bai ko tui salai maro muito mano nini tuilele makhang muito mano nang bai ko tui salai maro thinang te thuyasa muito tongna thinang te thuyasa muito tongna mochwng mani sal jora nung bai malai mani ani khapang bo tong thok mani o sal jora mochwng mani sal jora nung bai malai mani ani khapang bo tong thok mani o sal jora mochwng mani sal jora